Ga i ddarllen o'r adnod 66 yn Ioan 6 mlaen. O hynny allan llawer o'i ddisgyblion eraill a dynnu hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Am hynny'r Iesu a ddywedodd wrth y deuddeg, a fynwch chwythau hefyd fyned ymaith. A dyma fy nhestyn ni, a fynwch chwythau hefyd fyned ymaith. Yna Seimon Pedr ei atebodd ef, o arglwydd, at bwy yr awn ni? Gen i ti, y mae'n geiriau'r bywyd tragwyddol. Apostol Paul yn sgrifennu at y Thessaloniaid. Mae'n ysgrifennu ynglyn â'r ail-ddyfodiad Iesu Grist. Ac mae yn dweud, cyn y daw yr arglwydd Iesu Grist, y bydd yna ymadawiad mawr. Ymadawiad, a falling away yw yn Saesneg. Ymadawiad oddi wrth y ffydd, wrth gwrs, y ffydd Gristnogol. Beth mae hynny'n golygu yw nid bod rheini sydd yn wir Gristnogion yn gwadu I ffydd, nid hynny sydd dan sylw o gwbl, ond llawer o rai sy'n dal rhyw gysylltiad â'r ffydd Gristnogol, Cristnogion mewn enw yn unig, crefyddwyr heb ras, bobl sydd falle'n mynd dan yr enw o fod yn ddisgyblion, ond ddim yn Gristnogion mewn gwirionedd. Torfeydd ohonyn nhw yn ymadel, yn torri pob cysylltiad â Christnogaeth, ac yn sicr yn ymwrthod ar arglwydd Iesu Grist, fe fydd hynny yn digwydd cyn bod Iesu Grist yn dod ac ymylai'r nef yr ail waith. Ac fe soniodd yr arglwydd Iesu Grist I hun am yr ail ddyfodiad, wrth gwrs, fe ddwedodd lawer I hunan bod e'n mynd I ddod eto, ac ymhlith y pethau mae e'n dweud yw fod yna gai broffwydi lawer agodant ac a dwyllant lawer, ac oherwydd yr amlha anwiredd, celwydd yn amlhau, cael currency, fe oera cariad llawer. The love of many will wax cold. Ond medda fe wedyn, eithir y neb a barhaw o hyn y diwedd, a fydd cadwedig. Nawr te, yn Ioan y chweched fan hyn, I ni'n cael sampl o'r ymadawiad yma, falling away yma. Ac oedd e'n digwydd hyd yn oed yn amser yr arglwydd Iesu Grist, wrth gwrs, ac mae'r hanes yn dangos tyrfa fawr ar ddechrau'r benod, gweld gwirthiau yr arglwydd Iesu Grist, gweld cleifion yn cael ei iachau. Ac maen nhw'n chwilfrydig, maen nhw'n curious, wrth gwrs, mae'n rhywbeth diddorol fan hyn, dwi'n gweld beth yma bob dydd. Ac wedyn, ni'n cael yr hanes am yr arglwydd Iesu Grist yn trigarhau wrth y dyrfa yma, gweld bod angen bwyd arnyn nhw, bod dim bwyd I gael gyda nhw. Ac mae'n cyflawni gwyrth ac yn lluosogi'r y torthau a'r pysgod. Ac mae'r torfeydd yma, maen nhw'n cael ei digoni, wrth gwrs, digon o fwyd I gael iddyn nhw nawr, ac maen nhw'n enjoyo, maen nhw'n gweld bod yna gyfle fan hyn gyda nhw I gael ei gwalau gweddill o fara I lenwi stwmogau, ac maen nhw'n fodlon ar hynny, wrth gwrs. Maen nhw'n gweld yr arglwydd Iesu Grist, falle yn hermau brenin daearol sydd yn mynd I roi amser da iddyn nhw yn y byd ar bywyd hwn. Yn yr hanes, wedyn mae yna storm yn codi, yr arglwydd Iesu Grist ar y môr, ond mae'r torfeydd yn dal I ddilyn e. Ac mae yn gwybod pam maen nhw'n I ddilyn e, ac mae'n dweud wrthyn nhw, yr ydych chi yn fy ngeisio I, nid oherwydd I chi weld y gwirthiau, nid yn ni'n gymaint, eithir oherwydd I chi fwyta o'r torthau a'ch digoni. Na beth oedd yn bwysig i'r torfeydd yma, bod nhw'n llenwi boliau ac yn cael digon o fwyd. A dyma'r arglwydd Iesu Grist, gyda'r torfeydd yma, mynd ati i'w dysgu nhw, i'w haddysgu nhw, bod ydych
technegol gyfer, ynddo fe, i'w addysgu. Ac mae'n dweud wrthyn nhw, mae fi yw bara'r bywyd. Nawr chi wedi cael bara'r dysgumogaeth. Fi yw bara'r bywyd. Ond fel gwelwch chi ac fel y deallwch chi, dyw'r dyrfa ddim yn gallu stymogi'r ddysgeidiaeth yma, yr athrawiaeth yma, pregethu yma. Dyn nhw ddim yn gallu stymogi'r gwirionedd hwn bod yr arglwydd Iesu Grist yn fara'r bywyd. Ac o hynny allan, llawer o'i ddisgyblion, ei ddisgyblion efaith a dyn ni hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Dyna'r ymadawiad, dyna sampl bach fan hyn o'r ymadawiad mawr sydd wedi digwydd, sydd yn digwydd, ac yn mynd i ddigwydd eto cyn i'r arglwydd Iesu Grist i ddychwelyd. Ac wy'n meddwl nôl dros cyfnod y mywyd i, petai ni'n rhoi cynulleidfaoedd y capeli i gyd yng Nghymru fel oedden nhw pan oedden ni'n grwt, fe fydden nhw'n dyrfa. Fe fydden nhw'n dyrfa fawr. Mae'r dyrfa wedi mynd, ynddo fi. Mae'r dyrfa wedi diflannu. Ac wrth gwrs wrth edrych yn ôl, oedd mynd i'r capel i fi, oedd yn beth hollol naturiol, nes i ddim gwrthryfela, dwi'n meddwl bod ai chi wedi teimlo bobl ifanc am effaith, dwi'n eisiau mynd, nes i ddim eriod teimlo, dim eriod. O'n i'n hoffi mynd i'r capel, oedd e'n ffordd o fyw i fi, i fynd i'r capel, o'r cryd a dweud y gwir, a rhan bwysig o ddiwylliant, ac o'n ddiwylliant. Oedd e'n talu ffordd i ambell un i fynd i'r capel, dwi'n mynd i'r Rhondda i bregethu'n gyson iawn. A gapel mawr, mae wedi mynd bellach. Yr ail gapel mwyaf yng Nghymru yn Rheorci, noddfa Treorci. Ac oedd na ddyn oedd yn berchen tyllau glo yn un o'r diaconied yno, os o'ch chi eisiau job yn yr Ocean Colliery, byddwch chi'n mynd i noddfa. Oedd bobl yn mynd am resymau felly i'r cwrdd. Rhai, wrth gwrs, yn mynd am y resymau hynny. Oedd bobl yn mwynhau, ac o'n i'n mwynhau, dramau yn y capel, canu ac adrodd wrth y modd gyda'r oratorians. Pethau yna i gyd, canu, ni'n cyfeirio at rai o pethau yn y Rhondda yn ddiweddar, canu pethau hyfryd iawn, all in the April evening. Hyfryd iawn, Mr Jones yn dweud. Canu'r pethau yma ac yn mwynhau'r pethau yma i gyd. Chi'n ôl, dipyn bach cyn yn amser i, oedd yna bregethwyr dramatig, o bobl yn mynd, y dilyn nhw, chi'n meddwl, so bregethu. Ac dyna entertainment, wrth gwrs, yn dyfa. Ond mae'r tyrfaoedd wedi mynd. A'r hyn sydd yn ymhoeni yw gweld achosion efenyledd yn crebachu. Mae hyn yn bwyd. Bore hwyr, sanedd yn yr wythnos, cwrgweddi, ystyriaeth fegledd yn yr un gymdeithas fach draw yn Machen, ar fewn atyn nhw ar gyfer TBS, ac dyn nhw ddim wedi ail-agor o gwbl. Ac yn yr achosion efengyledd, dwi'n gwybod amdani nhw, mae llawer ohonyn nhw'n mynd yn llai o hyd, rwy'n crebachu maen nhw'n gwneud o hyd, ac mae cariad llawer fel petai yn oeri. Mae yna ddiffyg gwres ysbrydol yn gyffredinol. A chi'n gweld nawr, mae'r cwestiwn yma yn un poenus. A waith i fi gyfaddu i chi, mae bregaeth bore yma'n rhywbeth mwy personol i fi, falle nag i chi, ond mae'r arglwydd wedi rhoi'r cwestiwn yma ger fy mron i. Dafydd, a wyt ti'n mynd i fynd hefyd? A fynwch chwythau hefyd. Mae'r dorfeidd wedi mynd, mae'r 12 nawr, i chi, y 12 yn mynd i fynd hefyd. A fynwch chwythau hefyd. Fyned ymaith, dwi'n teimlo hwnna'n gwestiwn personol i fi. Dwi'n ni edrych ar y cwestiwn na i ddechrau te. Ac at beth yr ath y torfeidd nôl? At beth yr eithon nhw, os nag oedd gyda nhw flas at y manna, ac oedd ddim blas gyda nhw at Iesu Grist fel bara'r bywyd.
Ac fethon nhw'n ôl, at beth? Wel, fel o'n i'n gweithio chi, diddordeb mawr nhw oedd y torthau. Ac o'n wedi cael eu digoni, a nhw'n hapus gyda hynny yn unig. So, allwn ni weld y bobl yma yn mynd nôl at fateroliaeth, mewn gwirionedd, gallwn ni, at materialism. Bwytawn, yfwn, byddwn lawen, canis yfori, marw, byddwn. Philosophy yw hwnna, dy fe? Philosophy llawer iawn o bobl. Dyn ni'n licor pethau ysbrydol yma, dyn ni'n mynd i deall nhw o gwbl ar elfennau gwirthiol yma'r atgyfodiad o'r pethau yna. I gadael y cyfan yna, ac wedyn, ni'n gallu gweld y bwyd yma, ni'n gallu blasu'r bwyd yma, a ni'n gallu enjoyo pethau'r byd a'r bywyd hwn. So, mynd nôl at rheina am mynd amdani wedyn te. Blasu popeth gallwch chi gael, mynd i bob man gallwch chi i fynd iddo fe fel petai. Ac wrth gwrs, mae'r arglwydd wedi rhoi i ni, yn diwedd, fwyd a diod a pethau'r byd hwn i'w mwynhau mewn gwirionedd. Mae wedi rhoi popeth yn helaeth i'w mwynhau i ni. Nid yn unig bara beunyddiol, ond y greadigaeth o'n cwmpas ni. Chi mwynhau y greadigaeth gobeithio, bore hyfryd iawn i ddod lan cwmnydd, arbennig iawn bore yma gweld yr coed yn blaguro ac yn y blaen. Brydferth tu hwnt yn diwedd. Mae'r arglwydd wedi rhoi sain cerdd a chan i ni a'r byd naturiol amrywiol yma. Mae wedi rhoi cyrff i ni. Ac mae eisiau ymarfer y cyrff, mae gair Duw yn dweud canis i ychydig y mae ymarfer corfforol yn fuddiol. Ac felly, chi'n chwarae mewn tîm, chwarae beth bynnag, rygbi neu beth bynnag, popeth yn iawn. Mae wedi rhoi gwaith i ni, mae wedi rhoi sgiliau i ni. A popeth yn iawn, bod ni'n arfer y sgiliau yna. Rhai weithio gyda cyfrifiad iron. Diolch, mae'n nid fi sy'n gwybod wneud hynny. Mae rhai gallu gosod brics ac adeiladu, waliau cerrig, mae rhai yn artistiaid bendigedig, yn dweud popeth yn iawn. But is that it? Ai dyna'r cyfan sydd i fywyd? Pryd bwyd delfrydol, beth yw e? Cyrru. Cynod y sul. Gan nesaf yn y siartiau. Darchafiad nesaf yn y gwaith, gobeithio mewn 2 flynedd ydych chi'n cael swydd well. Ife? Dyna gyd sydd i fywyd. A'r cwestiwn yw, chi'n gweld, sy'n dod i fi, ydw i mynd i fynd nôl i'r cyflwr yna, achos fanna o'n i. Cyn i fi ddod yn Gristio, fanna o'n i. O'n i malio dim am fe enaid, o'n i'n gwybod bod enaid i gael da fi, hyd yn oed. Bywyd tragwyddol, beth oedd hwnnw ddim yn diddori fi. Yr arglwydd Iesu Grist i hunan. A chi'n gwybod wrth edrych yn ôl, dyma'r peth gweitha ynglyn â fi cyn i fi ddod yn Gristion, bod fi'n gweld pryd na thegwch yn yr arglwydd Iesu Grist fel y dymuned. Fi'n gweld dim byd yn y fe, rili. Ddim yn ei hamharchu le, as such. Ond ddim byd pwysig yn y mywyd i'w gwbl, yr arglwydd Iesu Grist. A fy nid i fynd nôl at materoliaeth fel y tarfeidd. Materoliaeth di ddiw, di Grist, di enaid. Beth arall oedd yn denu'r terfaoedd oedd i diddordeb nhw, wrth gwrs, yn ei traddodiad cenedlaethol, hynafiaeth y traddodiad hwnnw, ac oedd gyda nhw traddodiad a hanes oedd yn fwy cyfoethog nag iddo un genedl arall dan hael. A wy'n cofio, pan mi farw fy mam, oedd gyda hi ffrind yn Glynebwy, well gen i alw Glynebwy yn Pen y Caer, hyn enw. Ac oedd ffrind gyda i oedd yn ei ddewis. Jyst cymryd i marw, nath i ailgyfarfod â'r ffrind yma oedd yn ei ddewis, ac ar ôl i fy mam farw, mae teulu gŵr a hi yn gofyn i
i ddod eleriau fi, i ddod i gael bwyd pryd y saboth ar noswener. Wel, oedd e'n ddiddorol iawn siarad efo. Ac o'n i eisiau dweud gair bach o blaid yr Arglwyddes i Grist, oedd nhw'n meddwl sut allai wneud hyn, chi'n gwybod. Ac o'n i'n meddwl, wel, falle trwy hanes a dweud rhoi bach o hanes Cymru iddyn nhw. Ac wedyn nath e daro fi wrth i fi fod yn falch o hanes Cymru a gallu mynd nôl gan rifoedd ac yn yma bod fi'n siarad ag Iddewon. Beth am eu hanes nhw? Beth am eu hanes nhw yn yr Hen Testament? Ond chi'n gweld, oedd rhain yn fwy ymwybodol o'i hanes a'r tadau. Oedd y tadau, ein tadau ni a fwy tasant fanna yn yr anialwch. Moses oedd y dyn mawr, Abraham oedd y dyn mawr. Oedd yr Arglwyddes i Grist gyda nhw, dim sylw yn y tadau. Mae'r Apostol Paul, chi'n gwybod, mae'n gwerthfawrogi yr etifeddiaeth Iddewig, wrth gwrs. Ac mae'n dweud, wel, eiddo'r tadau, meddwl fe oedd y mabwysiad a'r gogoniad a'r cyfamodau a dodiad y ddeddf a'r gwasanaeth a ddewidion nhw oedd genedl oedd Dduw wedi ddewis. Ond oedd eu cenedlaetholdeb nhw a'r traddodiad a'r hynafiaeth yn fwy pwysig na'r Arglwyddes i Grist iddyn nhw. A mae'r cwestiwn yn dod i fi, achos mae gyda fi falle mwy o ddiddordeb yn hanes crefydd yn y gwlad ni, hanes Cristnogaeth yn y gwlad ni, lle ni siarad a Philip Jones am oes am y tadau Methodistaidd. O'n i wrth y boddau yn y pethau yma i gyd ar emynau. Just 59 yn dangos i ni bod yr Arglwyddes i Grist yn llefaru'r geiriau yma yn y synagog. Ac wedi gorffen i ddysgeiriaeth, fe adawodd enw yn y synagog, ac yn y bennod nesaf mae'n mynd i rodio i Galilea. Nawr, dwi yn nabod rhai bobl wnaeth broffes o ffydd yn yr Arglwyddes i Grist. Ac yn dweud, wel, dwi wedi cael troedigaeth, ac dwi wedi profi'r ail enedigaeth. Ac ta hynny wir wrth gwrs, mi bydden nhw'n grysogion go iawn, yn bydden nhw chi'n gwybod. Ond wedi mynd nôl at gapel y ddieth, ac yn gwrando wedyn yn ei capeli, yn ddigon hapus ar weinidogaeth sydd yn sôn o bryd i'w gilydd am yr Arglwyddes i Grist, wrth gwrs, mae'n rhaid yn nhw se. Sôn amdano fe mewn ffordd sentimental, falle, mae'n ddyn da, wrth gwrs, mae'n esiampl, chi'n mynd wedi byd yn ei erbyn fel y cyfryw. Sôn dim byd am yr alerth. Sôn dim byd am ddirprwyaeth yr Arglwyddes i Grist. Beth i ni fod i wneud yn bywydau sefydlu heddwch yn y byd a chyda blaned, agenda mawr gyda ni, yn rhywbeth, mae rhaid i chi wneud e, mae rhaid i fi wneud e, mae rhaid i ni fod o ddifri ynglyn â'r pethau yma, chi'n gwybod. A bod yn peace campaigners ac yn y blaen i gyd, yna beth maen nhw'n clywed yn y pwlpit. Ond maen nhw'n ddigon hapus yn y capel y ddieth. So maen nhw'n mynd i'r capel o hyd, yn glanhau'r capel, yn cyfraniad y capel, yn torri porfa mynwent y capel. Maen nhw'n ôl at capel y ddieth, ac mae'r cwestiwn yn dod i fi, a fy ni di Dafydd fynd yn ôl at chwarae capel. O'n i yn chwarae capel, pan o'n i'n, achos o'n i'n immersed yn yr diwylliant capel, ac fel plant, rhywun yn codi bregethu, rhywun yn rhoi emyn mas, yn cofio canu gyda ffrind i fi. Oedd yna shelters i gael yn y pentre yn Llyngenech, oedd Royal Naval Stores yna chi yma, ac oedd yna bobl o ffyrun, falle nid ffyrun chwaith, o Abertawe dod, ac oedd eisiau shelters, bus shelters, o'n i'n mynd yna gyda'n ffrindiau i chwarae canu minnau, o'n i'n neud, yn blant, chwarae capel. Cofio ni nawr, canu'r dôn bilth, achos oedd i ar raglen yn y manfa, ac chwarae capel. Dwi'n mynd i fynd nôl.
i gapelyddiaeth. Wel, mae Pedr, llai ddechmygu fe'n arswydo at hyn mewn gwirionedd, chi'n gweld. A fy nhw chwythau hefyd fyned ymaith. Fy'n nôl at y pethau yma. A dyma gwestiwn Pedr yn ateb i gwestiwn yr arglwydd Iesu Grist, a pwy yr awn? Gen i ti y mae geiriau'r bywyd tragwyddo. Oedd rhain yn denu Pedr. Geiriau, the words of eternal life. Dim ond y ti ma nhw. Felly, meddwl am nhw. Allai'n troi'n nghefn ar y geiriau yma? Nag arna ti. Mae eisiau ni wybod beth yw'r geiriau yma wedyn te, yn ddysgu. Geiriau'r bywyd tragwyddol. Yr arglwydd Iesu Grist yn ei llefaru nhw yn y bennod yma, ac mewn llefydd eraill yn yr ysgrythau. Dwi'n cofio fe'n yn gweddio yn Ioan 17. A reit ar ddechrau'r weddi, mae'n dweud beth yw bywyd tragwyddol. Nawr, mae hwn yn bwysig iawn i ni. Definition. Achos, chi'n gweld, mae lot o bobl yn mynd i feddwl, wel, mae'r cyfan yma, mae e mor anelwig, mae e mor feg. What on earth is eternal life? Dwi'n deall beth yw llyfr, dwi'n deall beth yw pren, dwi'n deall beth yw cader, beth yw bywyd tragwyddol. Iesu Grist yn dweud wrth siarad ei dad, a hyn yw y bywyd tragwyddol, sef i ddim dadnabod di yr unig wir Dduw, a'r hwnna'n fonais ti, Iesu Grist. Nabyddiaeth o Dduw, perthynas â Duw trwy Iesu Grist, neu i roi yn sylw, bywyd tragwyddol yw perthynas, a relationship with the Lord Jesus. Dyna beth yw bywyd tragwyddol. Mae'n dweud yn y geiriau, mae geiriau'r bywyd tragwyddol, sut mae'r berthynas mae'n dechrau. Mae'n y fab, meddwl fe, mae'n sôn am ei hunan, ac mae'r sawl sydd yn credu ynddo fe, mae ganddo fe fywyd tragwyddol. Nawr te, gai ofyn i chi, gofyn i'n hun hefyd, ydw i wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, achos dyna ddechrau'r berthynas, credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A gai ddadelfennu'r credu yma, mwyn bod o help gobeithio i chi. Beth yw credu yn yr arglwydd Iesu Grist? Mae yna dair elfen. Gyntaf i gyd mwyn credu yn Iesu Grist, mae'n rhaid chi gael gwybodaeth amdano fe. Nawr, yn ddigon diddorol i fi, beth bynnag, mae'r pabyddion yn credu chi'n bod mae lleiau i gyd o wybodaeth sydd gan bobl. Gorau i gyd. Dyn ni'n credu hynny o gwbl. I ni'n credu bod angen goleuni, gymaint o oleuni allwn ni gael o'r llyfr yma ar pwy yw Iesu Grist. Ac fe gewch i'r portret yn y llyfr yma o'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n ddew, mae'n ddyn. Mae wedi dod i'r byd yma, mae wedi byw mewn gwirionedd yn y byd hwn, mewn lle arbennig, Iesu o Nazareth, gas ei fagu yn Nazareth, llwch chi fynd i weld e. So ni'n siarad am fyth o gwbl. Dyn ni'n siarad am ryw stori mae bobl wedi wneud i fyny, i dwyllo bobl, neu am unrhyw reswm arall. I ni'n sôn am hanes, person, hanesyddol, oedd yn ddiw ac ni archoff ei wneud â bobl yn y byd hwn, yn ei dîl am bechaduriaid ac i eistedd gyda nhw, nid gyda'r Pharisee, y moyn bod gyda'r pechaduriaid. Lle mae'r pechaduriaid? I fi gael mynd ati nhw, ac yn gyfaill pechaduriaid, ac eto ddim yn bechadur i nhw. Dim teint arno fe o gwbl. Oedd eu pechod nhw ddim wedi gadael ôl arno fe o gwbl, bod yn ymwneud â nhw. Mor agos. Mae'n dod i ddiwedd i fwyd yn diwedd. Ac mae
yn wynebu'r groes, a beth ddigwyddodd ar groes Calfaria. Mae hyn yn holl bwysig yn yw e. Wel, ddewn ni ato fe eto mewn munud. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn offrymu i hunan. Fe yw'r offeiriad sydd yn gwneud yr offrwm. Ddim yn dod â dafod, ddim yn dod ag oen a bistach na dim byd fel oedd yn digwydd yn yr Hen Testament, ond yn offrymu hunan yn ddi-fai i Dduw, yn sefyll yn lle pechaduriad, yn derbyn cosbytad yn lle y pechadur, ac yn sicrhau wedyn bod yna faddeuant, bod y pechodau yna wedi delio gyda nhw, bod nhw wedi mynd, ac mae'n gallu dweud wrth berson, dyn a gasiadau lawr o'r to, ha fab dy maddeuwyd i ti, dy bechodau, ar sail beth mae'n gwneud ar groes Calfaria. Mae'n agor y nefoedd i y lleidr ar y groes yn dweud, heddiw byddi gyda ni yma'r arglwys, o bregyd beth oedd e'n gwneud ar y groes yn y munudau hynny, sef talu am ei bechodau fe. Mae eisiau gymaint o wybodaeth arno ni gallwn ni gael i ddechrau am yr arglwydd Iesu. Wedyn, yr ail beth yw bod ni'n cytuno. I fynd nôl â chi eto i'r capel, ysgol Sul. Licen ni sy'n ni wedi cael Philip Jones yn athro ysgol Sul mewn gwirionedd. O'n i flounder i ni o gair Saesneg at si, dall yn arwen y dall, neb yn gwybod. A rhyw ddadle am bethau dwl, pawb yn amed beth oedd gair Duw yn dweud mewn gwirionedd. Dŵr yn troi yn wyn. Reit, mae yna rhyw esboniad ar hyn, naturiol, ar hyn, bod y fermentation proses wedi digwydd yn gynt. Nawr, trio ffindio ffordd rownd i bethau. Yr atgyfodiad. Beth allwn ni weid beth yw'r atgyfodiad? Oedd e wedi digwydd yn nghalonnau y disgyblion a'r arglwydd Iesu Grist wedi parhau yn ei meddyliau nhw da'r atgyfodiad. Rybys, pyr, nid yn ei ddigwyddodd. Of course, ond fel na oedd hi yn yr ysgol Sul. Mae'r man yn dod pan o'n i'n dod yn Gristnogion, lle ni'n cael y wybodaeth, ni'n cael y goleuni ar berson yr arglwydd Iesu Grist, a mae yna rhyw amen yn y calonau ni yn codi. A diolchgarwch bod hwn yn wir, mae'n wir, bod beth nath yr arglwydd Iesu Grist ar groes Calfaria, bod e'n tycio, a bod e'n mynd tycio i fi. Ond dyma'r sticking point wastad wrth gredu yw'r ymddiried. Chi wedi ymddiried? I chi wedi dod i'r man yna le chi'n pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. Fel dwi'n pwyso ar astell y pwlpit, na dwi'n pwyso yn gyfan gwbl ar yr astell yma. Petai hi ddim yn sownd ac yn solid, mi fydden ni lawr ar y llawr, achos dwi'n pwyso yn gyfan gwbl arno fe. Chi wedi rhoi eich holl bwys ar yr arglwydd Iesu Grist? Casting yourself on the Lord Jesus Christ, on his mercy, on his Calvary work, and a berson yr arglwydd Iesu Grist. A dyna ti'n credu. A mae'r berthynas yn dechrau. Fel mae'r berthynas yn parhau, bita cnawd yr arglwydd Iesu Grist ac yfed i waed e. Mae eisiau dehongli fan hyn yn y se. Mae eisiau dehonglwr. Yn cofio yn daith y Pererin, oedd na i ni gael interpreter. Dehonglwr. Dyma'r ystyr. Mae'r arglwydd Iesu Grist ar groes Calfaria, wrth i'w gorff e gael ei rwygo, wrth i'w waed e gael golli, wrth i'w waed e i'w ffrydio, mae e'n gwneud gwaith. Mae'n gwneud gwaith. A beth nath e? Mae'n dehyddo'r tad i ddechrau. So wrth iddo fe gymryd digofaint Duw, mae'n absorbo digofaint Duw yn erbyn pechod. Mae'n sefyll lawr dros bechaduriaid yn dweud. Ac mae'n derbyn y gosb ynddo fe ei hunan. Ac felly dyma un bach fel fi yn gallu cuddio tu ôl i'r arglwydd Iesu Grist.
fel bod dim cosb yn dod i fi byth. Nid oes yn awr ddim gamnedigaeth i'r sawl sydd yn Grist Iesu. Fe nath hynny, y term technegol, mae eisiau ni gadw'r termau Cymraeg hyfryd yma, propitiation yw yn Saesneg, fe nath ddehyddo'r tad. Stopo, os mynnwch chi, yr condemniad a digofaint Duw. Stopo fe ddod ato ni wrth iddo fe gymryd ei gyd i hunan. Digofaint Duw yn erbyn pechod. Fe nath hynny. Fe gyflawnodd brynedigaeth redemption yn Saesneg. Beth yw prynedigaeth? Wel, ych chi'n talu pris am gael carcharorion mas o'r carchar. Ac i ni yn y carchar, mae pechod yn dal ni yn y carchar. Mae deddf Duw yn dal ni yn y carchar. Mae Satan yn dallu ni ac yn dal ni. A mae'r agwedd Iesu Grist yn delio gyda'r hynny i gyd ac yn gollwng ni'n rhydd. Brynedigaeth. Mae yn cymodi wedyn Duw Santaidd yn y nef, ei dad yn y nef, mae'n cymodi hwnnw gyda pechadur fel fi sydd mor wahanol ydw e. Ond mae'n dod â'r ddau ohono ni gytuno gyda ni. Mae'n sefydlu heddwch, rhwngtho i a'r tad. Ac o'n i'n darllen yw emyn Saesneg, not a patched up piece yw hwn. Mae'r fath beth yn bod, mae'n digwydd yn diwedd. Yn yr negotiations rhyngwladol, na chi wedi. Ac maen nhw'n dod mas ar ryw document, dyna fe, mae popeth yn iawn, ceasefire, ond wedyn mae'r trwbl yn ail ddechrau to yn diwedd. Nid felly. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn sefydlu heddwch rhwng nef a llaw, rhwng y pechadur a Duw. Mae wedi talu'r pris. Ac mae'n dod â ni i gytuno gyda'n gilydd ac i gyd gerdded gyda'n gilydd. Allwch chi gerdded gyda Duw fel nath Enoch yn yr Hen Testament ac fel nath Noa cerdded gyda'r Duw. Fe nath lawer o beth eraill ar groes Calfariad. Nawr, dyma'r achievements, dyma orchestion yr arglwydd Iesu Grist. A mae Iesu Grist yn dweud, nawr, mae eisiau chi fita nhw'n petai. Wrth bod chi'n meddwl am yn rhaw di yn cael ei rwyddo a'n ngwaed di yn ffrydio, meddyliwch amdani nhw bod eisiau nhw arnoch chi to consume. Bitwch nhw gros, ac mae'r berthynas yn parhau. Mae'r dreisio bod bywyd tragwyddol yn eiddo i'r sawl sydd yn credu. Mae'r berthynas yma, mae ei chi, mae e'n mynd i barhau y berthynas yma gyda'r Cristnogion go iawn. Ac mae hyn yn beth braf iawn i feddwl amdano fe yn diwedd. Meddyliwch am Pedr. A Pedr yn dal, wrth gwrs, ar ôl iddo fe ddod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, yn dal yn amherffaith iawn, yn bechadur. Gwadu'r arglwydd Iesu Grist, dair gwaith. Yn torri clust gwas ar y choffeiriad bant, yn un natur. Personol, rash. Mae hwnna'n parhau. Dyw e ddim yn ddelfrydol, dyw e ddim yn berffaith o gwbl ac yn enwedig gwadu bod e'n nabod yr arglwydd Iesu Grist. Na chi challenge i'r berthynas rhwng fe a Crist yn dyma. Dweud, no, dwi ddim yn ei nabod e. Denied him thrice with oaths. Gan dyngu a rhegi. Cofiwch, apostol yn gwneud hynny. No, that's a challenge to the relationship, isn't it? Ond mae'r berthynas yn para. Chi'n cofio'r apostol Paul yn gweud bod dim yn gallu gwahanu ni oddi wrth gariad Duw hwn sydd yn Grist Iesu. Uchder a dylder, pethau presennol, pethau ddyfod, pechod y Cristion, anffyddondeb y Cristion, oer fel garwch y Cristion, backsliding o bryd i gilydd y Cristion, dim yn mynd i dorri'r berthynas.
Mae'r sawl sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, mae ganddoch chi fywyd tragwyddo. Mae ganddoch chi'r berthynas yma. Mae'r berthynas yma yn eiddo i chi. Ac jyst hyn wrth orffen. Dim mynd o bobl, pan maen nhw'n gweld y gair tragwyddol, wrth gwrs maen nhw yn meddwl am fywyd sydd yn mynd i barhau yn nefoedd. Ond eisiau gadael hyn gyda chi. Mae rhaid i'r bywyd tragwyddol ddechrau nawr. Mae gan bobl ddew fywyd tragwyddol. Ac felly, nid mater o obaith yw e. Pam ddau marw gobeithio bydd gyda fi fywyd fydd yn parhau yn dradwy. Na, mae bywyd tragwyddoldeb, y bywyd sydd yn new, y quality na, sef y berthynas, mae gyda chi nawr. Ac mi fydd gyda chi i bob tragwyddoldeb. Nawr te, y cwestiwn. A fynwch wythau hefyd fyned yma? Beth ymlaen? Gobeithio, byddwch chi'n ateb, pwy arall? Ond at y ti. Gen i ti, a ti yn unig.